Уымӕй уӕлдай ма Битарты Вячеслав абон фембӕлд Уӕрӕсейы Пенсион фонды сӕрдары хӕдивӕг Алексей Ивановимӕ. Нӕ республикӕмӕ ссыд кары адӕмы хӕдзар Узӕлд-ы ног корпус кӕй байгом кодтой, уый тыххӕй. Бацархайдта кадджын мадзалы. Фембӕлды рӕстӕг Битарты Вячеслав бузныджы ныхӕстӕ загъта, бӕстыхай бӕстонӕй цалцӕг кӕнынӕн Уӕрӕсейы Пенсион фонд стыр ӕххуыс кӕй бакодта, уый тыххӕй. Алексей Ивановы ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстонимӕ ӕнцон кусӕн уыд, алцӕмӕ дӕр цыд ӕмбӕлгӕ цӕстдард. Уымӕй уӕлдай ма фембӕлды рӕстӕг ӕрдзырдтой социалон лӕггӕдты иугонд системӕ нӕ республикӕйы ӕнтыстджынӕй кӕй кусы, ууыл дӕр. Уый руаджы адӕм ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ афойнадыл базонынц ӕмбӕлгӕ социалон ӕххуысы тыххӕй. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ республикӕйы 200 000 адӕймагӕй фылдӕр исынц социалон ӕххуыс, уӕдӕ йӕ хуызтӕ та сты 305 минмӕ ввахс. Фембӕлды кӕронбӕттӕны ма Битарты Вячеслав фӕнысан кодта, республикӕйы разы кӕй сты пенситӕ ӕмӕ ӕндӕр социалон фиддонтӕ адӕм афойныл кӕй исынц, уымӕй.